Tëëkɛ ti cä lään rɛy tɛ̈kä ti dee go̱r bä nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Kuakɛ lään rɛy guäthni ti bɛc bɛc ti ci riet kɛ kɛ. Min nhiam länä min diri lat kɛ ta̱a̱ min diri min tekɛ ji̱ diri gaŋ kɛ diri tit kɛ jɛ. Min tekɛ ji̱ ta̱a̱ bi wä regret gua̱a̱th in cɛ bath kiɛ gua̱a̱th in cɛ jiɛn kudu. Ɛn ɣöö nɛmɛ kulɛ tekɛ value. Kä ji̱ mään ti ŋuan mi dɔ̱ŋ ci ciɛkdu cɛ jiɛn cäŋ ku value ciɛk kɛnɛ gɔɔy ciɛk kui̱ lɛ luaŋ ŋäci. Ji̱n ciɛk bɛ gua̱a̱th in cɔwdu yɛ thil kudu. Kiɛ cɛ jiɛn rɛy tääkä bi kulɛ lɔ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ value. Ci ku bath mi puundu mi ci tit bi ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ value rɛy tääkä kɛ kui̱c ɛmɔ. Tit min tekɛ ji̱ kä gaŋɛ rial jɛ kä ku kɛɛr kɛ jɛ. Rɛwdɛ ta̱a̱ dan ji̱n comfortable kɛ jɛ rɛy tääkä mi go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö bɛ inaŋ level dɔ̱diɛn rɛy yieekä la gɔɔy ɛmɔ kɛn tɛth luaac ɛmɔ la näkä jɛ kɛ nhiam. Mi pal ɛn ɣöö Kuoth jaŋ yɛ kä wakä wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. But ala min thöt di jɔk rɛy kuäärä Kuɔth dɔ̱ŋ relationship dɔ̱ŋ a go̱o̱r. Go̱o̱r ɛmɔ derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee Kuoth ɛ näk. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee Kuoth yɛ jakä däk kɛ duɔ̱ɔ̱m dee ji̱ lo̱k kɛ ta̱a̱m ci understand. Kɛ go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö bɛ ji̱ naŋ nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. Kuoth mi go̱o̱r jɛ bɛ ji̱ naŋ nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. La min te tɛth luaacdu thi̱n kɔn a näk ɛn jɛ. Kɛ bi kulɛ wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. Kuoth mi cɛ puɔ̱ny gatdɛ mi cɛ näk kɛ bi kɔn wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. Ci ɣöö guic thil mi Kuoth dee näk nɛmɛ mi la lät Kuoth diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kuoth tëëkɛ ta̱a̱ mi la pal nath la loc kɛ kɛ jɛ. Diri pal kɛ pɛl dee wä nööŋ ni ji̱ rik. Dɔ̱ŋ diri pal kɛ riaŋ dee ji̱ wä nööŋ lat mi bɛc bɛc. Dɔ̱ŋ diri pal kɛ duɔ̱ɔ̱r but bɛ wä loc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kuoth cɛ ŋuak loc kɛ ta̱a̱ dan guic kɔn derɛ ŋuak dee kɛ loc kɛ jɛ. La loc kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in jak loc kɛ tɛth kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p go̱o̱rä derɛ ŋuak derɛ kɛ loc kɛ jɛ. Ɛ mi cä lɛn ni mi rɛy tɛɛkä rɛy jalä kɛnɛ rɛy maarä dee kɛ Kuoth Nhial. La loc kɛ kɛ ta̱a̱n go̱o̱rä la loc kɛ kɛ thaak kɛn go̱o̱rä jɛ bɛ kɛ loc kɛ jɛ kɛn palä kɛnɛ tin go̱o̱r naath kɛ nhiamdɛ. Ŋuandiɛn mi cä lɛn rɛy tɛɛkä in wee cul naath jiɛk ti ca lɛt kä ji̱ rɛy tɛɛkä thilɛ gua̱ bɛ inaŋ thi̱n. La rɛp in rik ku rɛy tɛɛkä mi ji̱n can rɛp ɛ candu. Mi ji̱n ram mi cuc rɛp ɛ cuɔcdu. Ca ilɛt kä mi jiɛk ci cuɔl bɛ yu a tɛr ɛnɔ bɛ yu rɛm rɔɔd. Cu naath cukɛ cul ŋuak ca ti jiɛk lat kɛ kui̱du a ben ji̱n be very humble rɛy tɛɛkä kä wɛr kɛ wä nhiam. Cu diɛɛr kɛ te lat kɛ kui̱du. Kä cu tin jiɛk lat kɛ ji̱ cukɛ cuɔl riet diaal jiɛk. A wän ji̱n wä nhiam rɛy kuäärä Kuɔth. Dhiecdiɛn mi cä lään rɛy tɛɛkä a cup lɔɔcdu ɛn ɣöö bi tekɛ ji̱ tɛr. Nɛmɛ mi cä lään kɛ riet mi ci Kuoth ɛ la̱rä. Ɛn ɣöö a cup lɔɔcdu ɛn ɣöö bi tekɛ ji̱ tɛr. Mi tekɛ ji̱ tɛr lɔcdu ci jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth ɛ ŋäcnɛ jɛ bi tekɛ ji̱ tɛr kä cu ji̱ tɛr ɔ cukɛ nyier. Ŋa̱cä min te ji̱ tɛr ɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ jɛ. Yɛn ji̱ tɛr cikɛ kɛn min dee ji̱ jak wä bi thöl rɛy tɛɛkä kiɛ cikɛ kɛn min dee ji̱ jak bi fail. Ɛ jɛn la̱thɛ ji̱ tɛr ɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bikɛ wi̱i̱ a ko̱ni ti bi jak bi kɔt kɛ kɛ wi̱i̱ rɛy gɔɔyɔ. Mi thil ji̱ tɛr rɛy tɛɛkä ci rɔ dee mi tit kɛ ŋuanä tin lät rɛy tɛɛkä. Mi thil ji̱ tɛr, in fact ji̱ tɛr kä kumɛ kɛ kɛn la jak kumɛ kä bi lät gɔaa kɛn ɣöö bi naapɛ kɛ lät kä. Ciɛ kumɛ ni weny muɔ̱ɔ̱n ɛn kumɛ mi ji̱ tɛr thuk. Kumɛ mi näk ji̱ tɛr kumɛ nɔmɔ ci nyiŋɛ ci kɛn wä gɔaa. A guiy jɛ cɛ wecɛ control. Corruption bi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ram mi thil ji̱ tɛr rɛy tɛɛkä cɛ bi cop kä kath in go̱o̱r lɔc Kuɔth bi cop thi̱n. Ji̱ tɛr kɛ la̱r Kuɔth lo Kuoth ka jɛk kä ba i̱ tiɛt rɛy kä mi lätdɛ. Ba i̱ kueth rɛydɛ. Ba i̱ la̱t ti jiäk rɛydɛ. Bi duɔ̱ɔ̱p i̱ ku lut mi tɛn ji̱n kɛ mɛnh ti ca i̱ criticize. Ba ti kɛ ji̱ tɛr kua i̱ criticize leny kɛn mɛnh ku. Mɛth cɛ raan mɛ lɛ lät thuɔ̱k. But gua̱n tɛr jɛn ram ci thuɔ̱k cɛ ja tɛyɛ mi jiäk i̱ la̱t bi i̱ criticize kɛ. Läth Kuoth ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba i̱ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱n di̱t wä nhiam kɛ jɛ rɛy tɛɛkä. Ram mi la lo̱k ɣöö ya lar mi jiɛk ji̱ tɛr bɛ kɔp ni lɔc bɛ go̱o̱rɛ ta̱a̱ däk kɛ thuk kɛ jɛ. Ram mi kɛn tek kɛn ni luäŋ a liɛŋ. Kiɛ ram mi ŋotdɛ kɛn relationship kɛn Kuoth kɛn ni deal. Ti ti kɛ tɛy lään rɛy kuäärä Kuɔth kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ti ci Kuoth kɛ latdä. Kui̱c ɛmɔ mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä nhiam rɛy tɛɛkä tit ti ti kɛ ŋäcni kɛ bi tekdu. Ba tek mi bi ga̱y kä bɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ga̱y. Shalom.